Ia o le auga voucher lenei, o le autilo lenei e tatou seleni uma lava ia sa faagasolo. Ma i ai la le tagata o lo o alaala mai i ina, ia o le a i ai le ki o le tatou taavale, ia o le tau o le tatou taavale lea e $150,000. Ma o se mea sili foi lea i taua, tapenai le tatou kamupani le Digicel, ina ia manuia ai tatou tagata uma lava. O lo o faapipii i tua o lou nofoa. E mafai ona tuu i luga, sei lau teutusi, ona tatala lea. A e maua le mea lea i totonu, po o le a le taofi lena. Taofi le note, aua e talaia faamolemole. Taofi le note. O le a tatou faitau faatasi. 3, 2, 1, tatou uma. Ia, 3, 2, 1, tatala loa. Tuu i luga. O lea ua i ai i luga le Malo, ae leai se taavale. O misi le... E leai se tatou taavale. Se i toe tuu mai luga faamolemole, se i tagatagai le paia o le tatou atunuu. Tuu mai luga. O ia, lea la ua maua atu. Ua misi le tatou taavale e toe fai le tatou sei. Faamolemole lau Afioga o Tagi, sa toe fai le tatou sei, ona e leai se taavale o tu mai o. Pau le faailoga na ou te vaai atu i ai, o le peke, la ua piki la ua piki le tatou Digicel, le tatou aiga Digicel. Se vaega tatou vaega Digicel faamolemole aumai tatou tray e tufa atu ai tatou keke. Ia, ia, open now keke. Tatala e ua. Ia, ave pea le viiga i le sau mo le mea ia ia viiga. O lenei aso ia, ua moni le afioga a le Atua, o mea le i oo i le loto o le tagata, e le i lagona e taliga, e ai o sa e le Atua. Toe faatau sa taavale, e o le a maua. Ia, ke loa le ana mai ai tama taavale. Alo. O faamaniaga. Faafetai ma le avanoa. Alo, faafetai toe mai se tatou faatasi. Mo le tina ia Teresa Matafa mai le Ulumoe Tuai e ua manumalo Mataafa. Ia ua manumalo i tatou Ford Ranger. O isi la o latou ia e le i manumalo i tatou Ford Ranger, ia o na o lo o i ai outou faailoga i taimi, ia o le talaaao mai lea e tuuina atu outou meaalofa, ia ona faapena lea ona faamaumauina foi outou suafa. Faamolemole tina, pe mafai ona tatalo atu i lau Afioga Pepe ma tatou pule, se i talaaao mai i e pue se tatou ata ia ma le tatou ma le tina ia Teresa. Mau foi ai tatou taavale i nisi a tatou faalauiloa i le tatou kamupani. Ia o faagasolo pea ia fuagaata ia e toe avea lenei avanoa. Lagolago mai pea i le tatou kamupani ua mafai ai ona faatinoina a tatou faalauiloa faapenei, ia ma maua ai foi nisi o faamanuiaga ia aua nai o tatou aiga. Ia o nei lava vaega uma ia e mafai ona faatino ia ona o lo outou lagolago mai. E avatu ai le faafetai tele, faafetai foi i le Afioga i le Alii Pule, tatou Kevin Faitotua. Look this way, Mom. Mama, look this way. Ia, aua le tou galuega o lo o fai pea, fai pea. aua le tautautaiina o tatou e le gata i gugu faalauiloa faapenei, faafetai tele Ulutagi ma le Mom, mom, look this way. Faafetai foi Ata, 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 ata. Thank you. TV Samoa Entertainment ma le Samoa Observer. Saunoa lau Afioga i le Faletua o fea le faanofo ai i le Ekalesia. Taulogologo ua le Atua fai mai iwe. O talitonu o la i ai isi taavale, a lea ua toe manuia le taavale lenei, o le a se, le a se lagona o i ai? Ia, taimi nei, ia, o lo o faapena ona vaavaai atu ai faamanuiaga a le Atua, ae o lo o i ai se, o lo o i ai, o le a e fai ma galuega i le taimi lenei. Ia, e ui o la i ai taavale, ae o lo o vaavaai atu i le Atua i nisi taavale fou. Ia, ou te iloa le ua aumai e le Atua le taavale lenei. O lea e le i oo i le taimi na faapea se i uma le galuega la e fai. Ia, vaavaai atu la ia le isi taavale fou, a lea ua aumai e E le Atua e tama taavale fou. Faafetai, o le a le tele o le tupe e faaalu i le vaiaso? O le a le tele o lau tupe e faaalu i le vaiaso i credit i luga o le Digicel? Tai tai $10, 15, 13, 16. Ona o au i lau telefoni, ou te manao lava e tasi lava le taga i le vaiaso atoa, o le mea lena e ala ai ona ou faalua le tupe lena. E fia? 15, 13, 11. Oh, se ke le le i whakaua e o le 16 a, a 13 a le. Oh, uma la masina e fia, e alu al vaiaso e tasi. E whai o e bundle vaiaso e tasi. The weekly bundle. E fai lau whanau a le tāreanga o lau lea whaianga o le o le o le o le o le afo o le o le o le tatou whakaua O le credit. O le credit. Samoa ua faamalo ma faafetai i lau tautua i le Atua.